Uyu mugambi ubumenyi n'igihugu uba werekeye iki mu majambo make? nawiyumviriye kugira ngo nshobore gutahuza abarundi, nshobore na cane cane ugwaruka abajene batahure ico arico politike. Mbega nk'iki gihugu cacu c'Uburundi tuba dukeneye imbuga zisangura ibijanye na politike? Neza cane. Uru rubuga rwanyu ubwo ntibwoba ruje kwinjira mu vya politike cane cane mu bijanye n'imigambwe, mu bintu nk'ivyo? Hari ingingo zine rushingiyeko. Izo ngingo zine nizo zidutandukanya no kwitwa nk'aho yoba ari umugambwe canke ari umugwi wo kugumuka. Umutwe w'umwe wifasha gusara, ntiwifasha gusaba. Ego. Turabaramukije bivanye naho muherereye. Uyu munsi dufise umugambi ukomeye cane, umugambi uvuga ko wiswe ubumenyi n'igihugu. Ni umugambi twovuga ko ari umugambi werekeye gusesangura ibijanye na politike, ariko sindi jeje nyene, reka impe ikaze umwe mu bazanye iki ciyumviro cerekeye uno mugambi atubarire mbega gamuhuza, uyu mugambi ubumenyi n'igihugu uba werekeye iki mu majambo make? Ubwa mbere ndabaramukije. Ego. Aha kuri runo rubuga rwacu rusa nk'aho ari rushasha gusa si rushasha cane. Ubumenyi n'igihugu ni urubuga, umugambi niyumviriye wofasha abenegihugu, abarundi muri rusangi gutahura politike, gutahura ivyo bavuga benshi iyo bavuze politike mwatahura ibitandukanye, ariko nka jewe nsanzwe niga kuri kaminuza y'u Burundi mu gisata c'ubuhinga bwa politike. Rero ndafise vyinshi vyo kuyagira abarundi, co kimwe na bamwe n'abandi twagiye hamwe nubwo bamwe batariko baragaragara ngaha. Turafise vyinshi vyo kubayagira, tubasigurire politike niki, tubasigurire ese iyo wumvise ijambo politike utahura iki, harimo inzego zakumva amademokarasi, intwari ibereye, ni vyinshi. Rero umugambi nawiyumviriye kugira ngo nshobore gutahuza abarundi, nshobore na cane cane ugwaruka abajene batahure ico arico politike. Vyinshi atari gutahura ngo politike rimwe bumva vyo gucanishamo n'iki n'iki, oya, ahubwo bumve ukuntu iryo jambo niyo ritera rija ico bivuze. Ntibazengera ngo muri make nivyo nashobora gusigura. Ego, murakoze cane. Ati ufise umugambi wo gutahuza na cane cane ku bajene ivyerekeye politike. Mbega nk'iki gihugu cacu c'Uburundi tuba dukeneye imbuga zisangura ibijanye na politike? Neza cane. Burya mu Burundi tugeze mw'isi aho inkuru ari nyinshi ariko ukuri kukaba guke. Amakuru menshi cane cane akajanye na politike, ivyiyumviro bitandukanye, ibirego bitandukanye n'ibihuha, ariko ivyo vyose tukabitahura mu nzira zitandukanye, twese tubitahura kumwe. Niyo mpamvu mu Burundi dukeneye urubuga nk'uru rwanje niyumviriye, twosigura politike, tugasesangura, abantu bagatahura neza ibivugwa. Ni muri iyo mpamvu niyumviriye nkavuga nti reka niyumvire ico nise ubumenyi n'igihugu. Ati rero mu Burundi ingorane si ukubura amakuru, ahubwo ingorane ihari no kuyatahura. None ku bwawe aho uba ushatse kwerekana iki mu majambo make? Ko wumva amakuru ahari ariko abatahura bakayatahura nabi. Ico ni ikintu gikomeye cane. Burya amakuru ni menshi, ariko kuyatahura biragoye cane. Ubona ko
aba jeune ugwaruka mwa kino gihe tuba duhanzwe na vyinshi, turahendwa tukaja muri ibi na biriya, ugasanga gutahura amakuru tuyatahura ugutandukanye. Nk'akarorero mu misi iheze aha iwacu harigeze kuza ivyo leta canke inzego z'igihugu zabeshuje, haza ikintu babesha ngo hariho abantu batwara ibihimba vy'irondoka vy'abagabo. Ayo n'amakuru yaje abayatanze ubwa mbere barayatanze kandi abantu benshi barayakiriye, bayakira mu nzira zitandukanye. Hariho abavuga bati ibi bintu n'ukuri, baranavyemeza ngo twe twabonye ngo uwo bagitwaye, ariko leta n'abajejwe umutekano bagiye kubikurikirana bakaza barasanga bamwe bavuga ngo babatwaye ivyo babatwara, basanga barabifise. Urumva rero hariho abaciye baja ngaho ku mbuga zitandukanye bavuga ngo hariho abatwara ibihimba vy'irondoka, baranavyemeza. Ndavyibuka rero imbuga zitandukanye bica ku mbuga ngurukana bumenyi bemeza neza ngo nivyo, ivyo ugasanga sivyo. Twebwe rero ako n'akararo nari ntanze mu bumenyi n'igihugu, dutanga ubumenyi bwubaka igihugu, igihugu kirimwo umutekano, igihugu kitarimwo ico twita mu gifaransa kitarimwo désordre. Niyo mpamvu rero amakuru ni menshi atangwa ariko kuyatahura nta bihari. Niyo mpamvu nasizeho niyumviriye umugambi kugira ngo dutahuze abantu amakuru atandukanye, nimba ari ibinyoma, nimba ari inyigisho zitandukanye, tubibatahuze babone ukuri guciye mu muco. Ni muri iyo mpamvu. Ego birumvikana ko ari urubuga ruzosesangura inkuru zitandukanye mu vya politike. Mbega uru rubuga rwanyu ubwo ntibwoba ruje kwinjira mu vya politike cane cane mu bijanye n'imigambwe, mu bintu nk'ivyo? Oya, uru rubuga hari ingingo zine rushingiyeko. Izo ngingo zine nizo zidutandukanya no kwitwa nkaho yoba ari umugambwe canke ari umugwi wo kugumuka. Ntituri umugwi wo kugumuka, ahubwo tuzanye urubuga rwo kwigisha abantu kwirinda ibintu vyo kugumuka vyotuma bisubiza inyuma igihugu. Uti gute? Muri izo ngingo zine dushingiyeko hariho ingingo mu gifaransa twokwita valeur, twebwe nk'urubuga rwacu rushingiyeho kandi dutegerezwa kugirako kugira ngo dutange ubumenyi, ubwo bumenyi butandukanye mu mice itandukanye, mu madomene atandukanye vyubaka igihugu. Ingingo ya mbere canke valeur ya mbere hariho education, ni inyigisho canke indero. Urubuga rwacu nivyo ruzotanga. Ubwa kabiri hariho ico nokwitwa neutralité mu gifaransa, mu kirundi ni ukutagira aho twegamiye. Twebwe ntitwegamiye uruhande uru, nta mugambwe twegamiye, turaho tugiye gutanga indero runtu, bwenge, indero no kwitwa bwene gihugu, indero yerekeye bwene gihugu. Ubwa gatatu urubuga rwacu rushingiye kuco twokwitwa savoir, ubumenyi. Ubumenyi nico dushingiyeko cane. Hakaba kandi ivyo vyose kandi bitatu: indero, kuba taho twegamiye, ubumenyi, ivyo vyose vyubakiye mu gukunda igihugu, ariyo ingingo ya kane, patriotisme. Ego mbe uvuze gukunda igihugu, abajene benshi wumva ngo ndakunda igihugu. Mbega nko mu mugambi mufise mwarageje gusigura neza gukunda igihugu niki mu majambo make? Benshi bo mu mice itandukanye hana hariya bumva bavuga ngo bakunda igihugu. Ego abantu benshi bavuga ngo bakunda igihugu mu vyo bakora ngo bakorera igihugu. Gukunda igihugu si ukubivuga ku majambo. Oya, gukunda igihugu ni ugukora ibintu, ivyo twokwita gukora ibintu ku neza y'abene igihugu.
donc mu gifaransa aho bavuga ngo faire quelque chose à l'intérêt général, uvyumva, Yego. ku nyungu ya bose. Nico ca mbere cyo gukunda igihugu. Ntukore ikintu ku nyungu yaho uva, ntukore ikintu ku nyungu ya bamwe musangiye ibi na biriya, musangiye idini, musangiye intara, musangiye ubwoko, oya. Ugukunda igihugu, kora ikintu kigirira akamaro abantu mwese mwitwa ko musangiye igihugu, abarundi, umuntu wese yitwikira umurundi, ikintu ugiye gukora ugikore kimufitiye akamaro. Kidafitiye akamaro bari yabonyene, oya, bigifitiye akamaro bose. Yego. Ikindi cerekana ijambo gukunda igihugu ni ukugira umubano mwiza, gukorera hamwe. Ndavuga nk'ubu nka twebwe nk'abajene ugwaruka ubu hari ukuntu benshi bakora ibintu biyumvira imitwe itandukanye ugasanga ko babikora ku nyungu zabo, ariko gukorera hamwe naco ni ikindi kintu cerekana gukunda igihugu. Gukunda igihugu ni kimwe mu kintu cerekana yuko muri wewe ufise akaranga k'igihugu cawe. Burya gukunda igihugu, jewe mvuze ngo nkunda igihugu, Yego. sinshobora ko nkunda igihugu we nawe dusangiye igihugu ntashobora kugufasha. Yego. Kugufasha wewe vyerekana gukunda igihugu. Kuva mu majambo make ni gufashanya. Yego cyane, Eh, gufashanya no gukunda igihugu. Ikindi naco cerekana gukunda igihugu ni ukudakumirana. Kuvuga kudakumira abo muhuriye kuri ico gihugu, abo musangiye ururirimbo rw'igihugu, abo musangiye idarapo, amabara y'igihugu, Yego. mura nk'amabara y'iwacu ko ari atatu, n'inyenyeri zitatu, ni ugukorera Hamwe ku nyabutatu. munyabutatu. Kuvuga hari ukuntu umugani bavuga mu Kirundi, sinzi uko bavuga amashiga, urakizi mu Kirundi uwo mugani akajambo bakunda gukoresha? Ikirundi kirangora cyane. Kiragoye ndabizi, Yego. ariko amashiga ntacumba abiri, Mm. amashiga Hacumba atatu. hacumba Wow, atatu. hacumba atatu. Kurya ari atatu rero arashigikirana. Twe natwe naho nk'abarundi tuza gukorera hamwe, tugashigikirana tudakumiranye. Kuko nitwako ishiga rimwe, amashiga abiri niyaje hamwe agakumira irindi shiga rimwe, ntashobora gucumba ari abiri, Yeah, ntibishoboka. bishoboka. Niyo mpamvu amashiga atiza gukorera hamwe, natwe tuza gukorera hamwe nk'abarundi twese, uko turi twese, uko turi kose, dukorere hamwe tugashigikirana tudakumiranye. Yego. Ico kindi mu bintu bituma vyerekana gukunda igihugu. Murakoze cyane. Mu ngingo mwagarutse ku cerekeye education, muragaruka ku cerekeye neutralité. Mbega ko uru rubuga ruzosesangura ibyerekeye ibijanye na politike, iyi neutralité muzoyikorera ko gute kugira ngo by'ukuri ntimuhavure musanga mwamaze kurenga umurongo canke mukora ibidakoreka? Twebwe hari igitabo nanditse cyo kugira ko cyo nise document institutionnel officiel cyo kugira ko no rubuga. Hariho agace kavuga code d'éthique, ni n'uburyo bwo kugira ko gukorerako kugira ngo dushobore kugendera ku buntu bwacu bwa neutralité. Nkuko ubwa mbere twabivuze bwuko atari umugambwe, ni kuri iyo mvo nyene twafatiye ko yuko neutralité ni gukora ibintu ataho twegamiye. Kuba ari ataho twegamiye, twebwe muri twebwe ntitwemerewe yuko hari umuntu ushobora kuza akaducanishamo, akaza aciye kuri umwe avuge ngo urumva urabona yitwa bigenze uku, oya. Hari ukuntu twebwe dufise tuzogira ko ingingo zibacu twihaye zizodufasha kuba turi neutre, kuba ataho twegamiye. Ni ukuvuga amakuru tuzotanga canke inyigisho tuzotanga, tuzozitanga twisunze ineza ya bose, ineza y'igihugu. Yego. Yego, ndumva ni umugambi mwiza, umugambi uzobuje guteza imbere cyane cyane ugwaruka mu bijanye no gutahura. Yego, Burundi bw'ejo bw'abajene, cyane cyane gutahura icaco politike mu Burundi. Donc kubigisha patriotisme, kamukaba kabereka ico gukora. Mbega nk'uyu mugambi wanyu
nihe vision mufise canke novuga nka kumwe tubivuga ati vision y'u Burundi ni kihe kintu muriko murategura muyumvira kuzokora kugira bizofashe mwimbona kazoza dufise aba baturongoye bariko barashira imbere cyane. Bon, nka vision canke imbono mu kirundi twifashe uko canke imbona kazoza imbere yacu. Yego. Urubuga rwacu vision yacu dufise niyo kubaka ugwaruka ruciye ubwenge cambere. Yego, ugwaruka ruciye ubwenge. Ugwaruka ruciye ubwenge kuko kugira ugwaruka ruciye ubwenge nivyo bituma n'igihugu Burundi bwejo bugira abantu bashobora kubwubaka kubukorera, kuko ugwaruka daciye ubwenge utiyumvira guca rukora iki ntaco gukora. Irindi ikindi kintu nko muri vision yiwacu ni ukugira ugwaruka rwubatse mu mutwe, kuvuga rushobora kumenya gusesangura, ugwaruka rushobora kumenya icoza cica igihugu nikije gishaka kubaka igihugu, gutandukanya ikibi n'iciza niko mu kindi babivuga. Uhora tumva mu migenzo y'ikirundi nk'iyo barungitse umukobwa kubaka ugwiwe, abiwabo ndavuga uwo yasirukiye umuryango wiwe canke se wiwe, iyo bamurungitse arabwira abamwakiriye ati uyu mwana wacu muze mumwereke umwonga uhuma n'udahuma. Natwe rero ugwaruka dukeneye ugwaruka ushobora gutandukanya umwonga uhuma n'udahuma mw'iterambere ry'igihugu. Yego, mukeneye kubaka ugwaruka ushobora gutandukanya umwonga uhuma n'udahuma. Yego. Mbega uru rubuga rwanyu ruzokora gute? Nigiki musaba kugira ngo urubuga rwanyu ruzoshobore gukora neza? Urubuga rwacu kugira ngo ruzoshobore gukora neza, cambere harimo gushaka kwacu. Yego. Twebwe nyene nk'abajene tuzogira ugushaka, twaramaze no kugira ugushaka kumva yuko dukwiye gushira hamwe, kuja hamwe dushira ubwenge, ubumenyi n'uburyo dufise kugira ngo dushireho urwo rubuga. Icambere no gushaka. Ica kabiri no gusaba ubufasha. Twebwe turaha ntitwishoboje, bamwe benshi turabanyeshure, Yego. abandi abapoire kuri kaminuza. Yego. Usanga kenshi ata buryo burenze dufise bwo kuvuga ngo dushire ahantu ikintu nk'iki kizodusaba amamiliyoni n'amamiliyoni, ariko icambere ico dufise kugira ngo urubuga ruze rujeho no gushaka kwacu. Yego. Gushaka kwacu maze kugira ugushaka dushiramo ubwenge, ubumenyi, uburyo dufise turondere n'ahandi ntihazobura benshi bashobora kudufasha ati aba bana bafise umugambi mwiza wo gukorera igihugu, niho urubuga rwacu rushobora gushikamanga, ariko vyose bizova mu gushaka kw'iwacu. Yego, ati byose bizova mu gushaka kw'iwacu, wongera usaba ubufasha ku mpande zitandukanye. Mbega nigiki woshobora kubwira abajene bagenzawe k'uyu mugambi wawe ufise? Nigiki wobasaba nabo mu majambo make? Nk'impanuro canke ico nobwira abajene bagenzi banje n'abandi boba bariko barabona nk'uyu mugambi bumviriza baraba ino video, ikintu ca mbere nobabwira ntibacike intege. Ndi mu ntango ndiko natangura gukora niyumvira bwa mbere niyumvira umugambi jenyene, ndiyumviye ko noshira mu ngiro mbona sinobishobora. Sinacitse intege ngo ndabiheba, ahubwo naciye niyumvira hazamwe ibindi vyiyumviro vy'ukuntu norondera abandi dukorera hamwe. Ego rero muri uko gukorera hamwe nducika intege, ico ngiye ugwaruka, icambere ufise iciyumviro, ufise umugambi, ntucike intege. Igica gikurikira udacitse intege, rondera ukuntu uwo mugambi wosangiza abandi uje hamwe, maze kuje hamwe rero nta kidashoboka. Burya imitwe ikoranye, hari umugani baca mu kirundi ngo umutwe w'umwe wifasha gusara, wifasha gusaba. Yego. Burya rero nanje nabonye yuko nogumye ndi jenyene zotumye nsara cyane, zotumye nsara ntizotumye nza gusaba. Yego. Ariko kuja hamwe n'abandi ndabona yuko bizomfasha gusaba, bizodufasha gusaba, turabe aho tuzorondera uburyo bwo gushira hamwe, tugashira
mu ngiro uyu mugambi wo kubaka uru rubuga ubumenyi n'igihugu. ego mbe ni iki wosaba umurundi wese yumvise uno mugambi canke nk'impanuro woshobora gutanga muri rusangi ku bantu bose bashoboye kumviriza kino kiganiro cacu? Bon, ico nosaba ca mbere ni ukudushigikira, Ego. dushigikira kuko nitutaronka abadushigikira hazogera igihe usange turadebukiwe, turacitse intege, usange umugambi kandi uri umugambi w'akamaro wa mbere mugani w'abaraho mu gihugu utuma igihugu gitera imbere abajene batahura. Rero ico saba ni ukudushigikira, nta kindi, ni vyinshi bazoza bararonkera hano rubuga ni nk'ireresi canke video yo gutangura gusigura umugambi Ego. uwo ari wo. Burya twavuze vyinshi, hari vyinshi utanambagije, numva yuko Nibaza nari kuvuga tuzobisubira mu kindi kiyago tuzobisubira mu kindi kiyago, ariko bon, muri make umugambi wacu ufise akamaro vraiment, ufise ihangiro twihaye tuzoshikako mu kubaka igihugu ciza kizotuma dushira mu ngiro kazoza kacu, mbona kazoza igihugu ciwacu. Ego. Ego. Ego tubashimire cyane Muhuza kwaka kanya mwadutije ku mugambi mwaje kudushikiriza. Reka twizere ko no hanyuma nitwa bakoma kamo muzoshobora gutwita. Nivyo cyane, ariko hari akantu gatowe nagomba kumanza gucishamwe. Ego. Mbere yuko dusezerana, ndasavye umujene wese ashaka gutahura ico bita inzego demokarasi za politiki ntazahengeshanye kuza kutwegera no kuguma adukurikirana muri bino bikorwa vyacu tugiye gukora mu rubuga rwacu. Ego. Ego. Murakoze cyane. Mwari kumwe na Desire, ego kumwe na Fabius Muhuza Fabius. Ego turabashimiye cyane, mubandanye mushigikira uno mugambi kandi mubandanye muba hafi gukorera hamwe nkuko mwabivuze kugira ngo by'ukuri twubake Uburundi bwiza ejo buzoba bumeze neza. Ego tubashimire cyane. Murakoze. Murakoze cyane.